aprangsi arna mapana kerupilo ate malasana por ke phiri mimi pirthe ke phiri mimi apor lo non ke muni tu mithang agirja hem lapen mithang kardom hem sita mi chingrum long le son se dokolo bangso kesu coronavirus mate covid-19 penajok bonsita mi ili tu marna mapan churu nangji ke lain lo pipon ma pulote ili tu mithang hem mithang purial pen det sita mi arna mapan keru lapen karcho pan ke itu mit lo lapen apot masih pirte itu langdam pulote lapen am su cek sungdu jate arna mapan totally kiri jok plot mate rinang nedat riu nedat lo son do bonsita mi non ke lan kali isi hem ke chingrum pen arna mapan mithang hem isi sumar bisu sumar don rap pen ke chingrum arna mapan keru long apor sita mi lagi isi apor ke milu pacia arna mapan rupa pig nangji lasi pini ili tum family service along nangji tum along ili ke thandam ji ke lain lo kangsai lapen ke pereng thu Isaiah pan empu Yesus Kristus amang te tiaprang Isaiah pan kapetlang alam Isaiah pen ajok ili pirthe muni tum pan ke pari labang so alam nadak Bible long li tum pan ke tok du bang so alam pen ajok si pini nang li tum long wang lo nili la chaprang si nili purilang nang li tum ahem sedam rep non nerata tum lapen singhap thipnon nang mithang arna maning kithi ham hetik chipatu clip non pirthe amune tapa pa pot rat apan adu ki pijiti empu ke do adim sining pen wang bomlo pirthe athak munit kipathi joy abang phan paklang dapo lapen hitang atuma phan longle patu undelo astro putak karena mahir jume pedona dak non itum labang so India that labang so coronavirus pe najok mate covid-19 pe najok girja avedad lo penang dim ke girja pratna ave pin lo penang dim chot kali pirthe adang ta non ke inghap clip lo si penang tum ke manghu do lo kupia thilo la son pilo ke man popu bon sida me aupet man matadam pulote ile arnam fan ke kroya tum arnam ituma fan kangwai tanga tum lo ili ke pulote ili tum lake ning binang ni athema ituma hastro long mat si dolo hastro long se arnam ituma fan Isaiah pen ajok aprang si paklang dat lo muarni si pirthi la son plangji polam ke lachi ahokpet pen pia thi si la son manlo ma pulotang te itum mathadam te arnam hukum karkan kyong ong podma puta ili tum pudam mi kupiate ma pulotang te hastro long ili tum long elo kicheng si arnam munit pincong dat pen api arnam ka pincong tanga munit arnam hukum karkan pen ajok si latum pap claim dat lo kicheng si ke lagi adong la pen ifatum lo hala dak sitami hala tuma kivir tum thek long lo la pen api bang tu bom du no pen ajok arnam labang so pir thilong kang saija pan arnam kam claim lo alang pan ki kroy tanga tum ana pan ke alang alam karjua tum an phan ke arnam pa jogji sia ning hanglo bon sita mi nut nat ta ave dedlo nasi alang hukum karjulong atum an bangke telong kimnon pusi no phan hukum pilo telong kimsi angke alang alam karjulong atum an bangke labang so telong long ke dunai lo bon sita mi nut nat ta ave dedlo ha phisi ke pilo alang tum hemisi wetsi labang so telong pana jok lo bon sita me kadu ka ve phan ke ta wir dedlo lason to chile tum langdam pulotang te Moses pe na jok arnam Israeli tum ban ke pajok jisi ke ban ji adu Israeli tum arnam kangwai tang tum pen kapre ka tum bangke arnam apan ke kroi kri pen farao richo angkang ke do alang hukum karjua tum anke arnam apan ke kroi kri tum anke hala tum bangke Egypt soro tum bangke Egyptian tum bangke arnam alam karju je pen ajok si kapre ka kisu pap pen pot kapre ka kisu donang lo lancho ta kali avur pen ajok alang tum suakleng an ke thinang lap an lo bon sita me alang aning alang tum aning chiru de pensi penang tum ki bir nang lo jo Bible long duet lo la ailam la pena pia ko bang bom pilo Nineveh rong asor tum arnama birudhe pap ke ong arnama ning hang kam ke la tum ke klema sapna ta ave dat pana pochi jona phansi Nineveh rong long toilo dam tha nibirta ke me thandam jona thandam lo jong si thandam rata kroi kroi pochante niplikep jo plikep penapi
lat so nogor sitame pavir dia potlo bon sitame hala da bang arnam hukum ke kroi pena pochi arnam pa jok datlo thikla sona ko ang tubo mitum langdam pulote sodom la pen gomora detalo son arnam alam karjo tu minut na tawe dalo arnam birude pap ke klem tum si ke ong pena pochi arnam ke pavir ji chaning arnam aning pachiru ji chaning hanglo bon sitame lut ahem tun pena jok don sitame alam karju je pena jok si latum jok sitame vir datlo pulote itum hastro long langrai tum long etlo lasi non pia thisi la so coronavirus pena jok ma pulotangte ilitum tindam thip me lake itum bahera pache thang nangji polam kali bon sitam ili ke kroi tir klong nangji bangso lam pena jok pipon ma pulotangte pirthe arnam birudhe ke ong pochi lason munitumang bong lason chiplanglo mami ke scientist pulo ne pulo aning chipa anni chipa thisi hormu claim lo arnam aning hang hi pena pochi chunche de si lason geng no mandel lason to chinon ta China long Wuhan po dim long pensi labang so hormu klang lo laki ame thang ke klang kali bon sita me munita tum ke claim pensi labang so awur ke nang chon lo aphi alang tum chipa jogun eder lo ke ulai tum mat tha alang tum thang sita me chipa jogun ne pena pochi aphi ke lopuna son manded lo pir thik ek vir koilo sita me arnam tum panda khastro long neli mo pani pori ke lain lo arnam ajaya pena jogi tum apan ke pari alam da ke tum theklong lo ni hukum ke kroy tum an ke jonghe ke sung puna ajar nuta nang tum hem arlo nang tum sirkut jingkira hala nang cipatu clip nam ni arnam ni nang tum apan nang pe jog ji pusipul lu nang ding pi phokep long sita me ili tum langdam pulo tang te hala dak theklong po hala dak ta lo son lo ni hukum ke kroy tum an phan ke nang tum matha nang nelo ajada ke sung pen sita me ni nang tum apan nang pe jog ji pusia dak pulo lasi tum ning binang ne dona tum ajata ning binang ne arnam kardom bang itum u eder nang di arnam kardom jong si tum obublo lipute lake ili tum hala bangso kangsai long ili tum ta ledun rokpo hala bangso ki sung long ili tum ta puridun lokpo don sita me arnam apan ka phiri pena jog jong si arnam hukum ke kroy pena jog jong si ili tum do pamira arnam phani tum ke kroy thir klong pena jog jong si non arnam itu mapani ke thana son non bang ke dak ke det ke jai nutsi pache thang lo tai nang tu mitang hem che do clip nang quarantine home quarantine po hormu ke quarantino pu award pen ke klang lo kupilo ma pulo tang te lake che do clip apan pu anut pen anut chitong te det pen mitang hem long do clip si ke duji apan non itu macam ke home quarantine pulo metang em si dulu angtan bar nang ni puke lain lo lasi non ke itu mapan det ke jatun si pace thang lo tahaya wi bon sita me det ke jat det kali lake arna mat sita me lage arna itu mapani pulo hukum karkan pena jok arna ma hukum pena jok ke dudi pulo tang te ili tu mapan muarni sila sona kisung dowek ji bon sita me halang li hukum ke kroy tum an bang ke nang tum ning the klong pen nang tum che do clip na cepat tu clip na bon sita me nang arna ma pan nang tum teng ne rinon nang tum ke sung doan pen sita me ni nang tum pan nang pe jog ji se arna tum pan pulo lan to takali ke bar long jong si tum langdam pulo tang te ni phan ni hukum kroy ra nige thana lam arjura jong si nang tum dulu lapute nang tuma kisung do an pen sita me ni nang tuma pan ni muluga hempu si nang tuma kisu do anta ni pa meji pusi arnam tum pan ki pudo kok pena po lasi korte la pening jer jong itung ning binang ne lahai kisu arnam pa mitang lo la pen arnam pa wetang lo lasi tum ki kroy la pen kardom ki kroy tirklong pen la ile tum dolo nang lain lo astro putak arnam mahir jume abang putina long sita me bedona